Mulai sekedar informasi saja bahwa alhamdulillah kajian ini rutin, ya semoga Allah mudahkan terus diadakan setiap bulan, diadakan oleh Kampus Islam Darul Quran was Sunnah Bekasi, ya termasuk bagian dari kegiatan yang wajib diikuti oleh mahasiswa, dan harapannya masyarakat, teman-teman juga bisa bergabung, karena ini bukan hanya untuk mahasiswa tapi untuk umum juga. Insya Allah setiap bulan kita ganti lagi dengan para ulama Timur Tengah agar umat dekat dengan ulama, ya. Itu temanya pun tematik, ya, ganti-ganti, ya. Untuk hari ini temanya berkenaan dengan syirik, ya, berkenaan dengan syirik. Dan insya Allah sekedar informasi saja bahwa kampus kita, kampus Darul Quran was Sunnah pun sudah membuka pendaftaran bagi teman-teman yang ingin mendaftar, ya, bisa mendaftar dari sejak sekarang, ya, karena insya Allah kita sudah membuka masih gelombang pertama, ya, insya Allah nanti sampai Februari nanti kemudian ada gelombang kedua, ya, meskipun kelas kita kelas karyawan lah istilahnya buat para musyrif, cocok insya Allah yang hanya hari Sabtu, tapi ditambah dengan perkuliahan tambahan semacam ini. Ada kajian bersama ulama Timur Tengah di hari lain, dan kita pun tidak tertinggal dengan yang reguler dan yang di pesantren, karena ulum syariah dan bahasa Arab yang ada di pesantren kita ada di sini, ya, dari mulai muhadatsah, kemudian nahwu, shorof, balaghah dan lain sebagainya, ya, ada di sini, ditambah dengan ilmu-ilmu lainnya seperti ilmu usul fikih, usul tafsir, usul hadis, dan ilmu-ilmu kejurusan pendidikan, terutama agar lulusan dari KIDKAS Kampus Islam Darul Quran was Sunnah siap untuk jadi dai di masyarakat dan siap menjadi guru, ya, di sekolah-sekolah Islam, karena mereka mendapatkan double ijazah dari kampus, ya, dan ijazah dari kampus yang kita menginduk resmi, ya, sehingga lulusannya bisa mengajar di sekolah-sekolah Islam dan bisa juga berdakwah di masyarakat, ya. Baik, saya coba menghubungi Syekh sebentar, ya, kita coba sampaikan kepada Syekh untuk bergabung sebentar. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum ya Syekhana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayakumullah. Allahu yahyikum. Naam ya Syekh, qabla bidayah al-muhadarah mungkin nuqaddim kalimah lahdha insyaallah, thumma ba'da dzalika nufawwid ilaikum. Naam. Tafadhal. Baik, naam. Alhamdulillah Syekh Dr. Ziyad Al-Abadi, alhamdulillah beliau sudah bergabung bersama kita untuk menyampaikan muhadarahnya di malam hari ini. Wa kama alimtum anna al-muhadarah fi hadhihi lailah tahta al-mawdu' haqiqah asyirik khataruhu wa madhahiruhu, wa sanastami insyaallah min fadilati Syekh
يعني محاضرة حول الشرك. هذه محاضرة قيمة مفيدة نافعة، لذلك ينبغي علينا أن نستمع هذه المحاضرة. ممكن مباشرة يا شيخ نفوض إليكم لإلقاء المحاضرة، وأرجو منكم أن يعني تكلم فكرة سأترجم إن شاء الله. نعم، شكر الله لك. تفضل يا شيخ. أبشر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين إمام المتقين سيدنا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يسعدني ويشرفني أن أكون بين إخواني في هذا اللقاء إن شاء الله عن بعد، لكنه عن قرب بالقلوب بإذنه سبحانه، في موضوع من أخطر الموضوعات التي تطرح في شريعتنا. Terjem. Alhamdulillah, beliau memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla atas segala nikmat yang Dia limpahkan kepada kita, dan salawat serta salam beliau sampaikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, dan orang-orang yang mengikutinya hingga hari kiamat. Ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali yang Engkau mudahkan, dan tidak ada yang sulit jika Engkau memudahkannya. Dan beliau sangat bersyukur sekali, sangat bahagia pada kesempatan malam ini bisa membersamai kita, meskipun dari jauh, ya, anbut, akan tapi lakin angkurb. Ya, ini seakan-akan seperti berada dekat di antara kita, apalagi membahas tentang tema yang sangat penting, yaitu tentang syirik dan bahayanya. Naam. من أعظم الواجبات وأهم المهمات أن يعرف العبد معنى الشرك وخطره وأقسامه حتى يتم له توحيده ويسلم إسلامه ويصح إيمانه، فنقول وبالله التوفيق ومنه السداد. الشرك في اللغة اتخاذ الشريك، يعني أن يجعل واحدا شريكا لآخر. يقال أشرك بينهما إذا جعلهما اثنين. وأما في الشرع فهو اتخاذ الشريك أو الند نعم أترجم أو صوتك منقطع يا شيخ، عفوا. مع الله جل وعلا في الربوبية أو العبادة، أو تنقطع بسبب اتصال هاتفي. ما في مشكلة، أكمل. تفضل. نعم لا بأس يا شيخ. Baik, ikhwas sekalian. Nah, termasuk kewajiban yang paling agung, yang paling penting adalah seorang hamba mengetahui tentang hakikat syirik, ya, bahayanya pembagian syirik, agar dengan begitu sempurna keislamannya, sempurna tauhidnya, ya, dan dengan begitu dia dapat menjaga tauhidnya. Pembahasan yang pertama tentang makna syirik, bahwa syirik secara bahasa adalah mengadakan tandingan sekutu, ya, mengadakan tandingan atau sekutu. Contoh, asyraka bainahuma, yakni apabila seseorang mengadakan sekutu antara dua orang misalnya, berarti mengadakan sekutu. Sedangkan secara syara atau secara istilah adalah mengadakan tandingan bagi Allah Subhanahu wa taala, baik dalam rububiyah maupun dalam uluhiyah. Nah, والند هو النظير والمثيل، ولذلك نهى الله عن اتخاذ الأنداد وذم الذين يتخذونها من دون الله. يقول الله سبحانه في سورة البقرة في الآية 22: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
ويقول سبحانه في سورة إبراهيم في الآية 30: وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. ويقول عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. Baik, ikhwah sekalian, ya, arti tandingan yakni adalah setara. Cara bahasa setara. Mengadakan tandingan, mengadakan yang setara. Ya. Allah Azza wa Jalla melarang, ya, manusia mengadakan tandingan baginya. Sebagaimana firman-Nya di dalam surah Al-Baqarah ayat 22. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taj'alu lillahi andada." Dan janganlah kalian mengadakan bagi Allah tandingan-tandingan. Juga sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di surah Ibrahim, "Wa ja'alu lillahi andada liyudillu an sabilihi. Qul tamatta'u fa inna masirakum ilan nar." Dan mereka mengadakan bagi Allah tandingan. Ya, katakanlah, silahkan bersenang-senang, ingat tempat kembali kalian adalah neraka. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhalan nar." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang meninggal dalam keadaan menyembah selain Allah, maka dia akan masuk ke dalam neraka. وينقسم الشرك إلى نوعين: شرك أكبر وشرك أصغر. الشرك الأكبر أن يصرف فيه العبد لغير الله ما هو محض حق لله في ربوبيته أو أسمائه وألوهيته وصفاته. وهذا الشرك تارة يكون ظاهرا كعبادة الأوثان والأصنام وعباد القبور والأموات والغائبين، وتارة يكون خفيا كشرك المتوكلين على غير الله من الآلهة المختلفة، أو كشرك وكفر المنافقين، فإنهم وإن كان شركهم أكبر يخرج من الملة لكنه خفي، لا لأنهم يظهرون الإسلام ويخفون الكفر والشرك، فهم مشركون في الباطن دون الظاهر. Baik, ikhwah sekalian, syirik ini terbagi menjadi dua macam. Yang pertama adalah syirik akbar dan yang kedua adalah syirik asghar. Syirik akbar adalah seorang, ya, baik dalam rububiyahnya maupun dalam uluhiyahnya. Demikian pula dalam asma dan sifatnya. Dan syirik ini, ya, terkadang tampak jelas seperti menyembah patung dan berhala, menyembah kuburan, menyembah bebatuan dan sebagainya. Dan terbunyi seperti syiriknya kaum munafik yang mana mereka menampakkan keislaman di luar tapi menyembunyikan kekafiran di batin mereka. Nah. ومن صور الشرك الأكبر ما يسمى بشرك الاعتقاد، كاعتقاد أن هناك من يخلق أو يحيي أو يميت أو يملك أو يتصرف في هذا الكون مع الله والعياذ بالله، أو اعتقاد أن هناك من يطاع طاعة مطلقة مع الله فيطيعونه في التحليل والتحريم مخالفا فيه ما جاء عن الرسل، أو الشرك بالله في المحبة والتعظيم بأن يحب مخلوقا كما يحب الله، يحبونهم كحب الله، فهذا هو الشرك الذي لا يغفره الله، وهو الشرك الذي قال الله فيه: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Baik, ikhwah sekalian, di antara fenomena kemusyrikan dan syirik akbar, di antara fenomena syirik akbar adalah syirik yang terkait dengan keyakinan, i'tiqad, ya. Misalnya ada keyakinan bahwa di alam semesta ini ada yang ikut serta mengatur alam semesta di samping Allah Subhanahu wa taala, atau berkeyakinan bahwa
di samping Allah Subhanahu wa taala ada juga yang berhak ditaati secara mutlak, ya. Ditaati secara mutlak, ya, meskipun bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ataupun syirik dalam mahabbah, yakni dengan mencintai makhluk seperti kecintaan kepada Allah. Dan inilah syirik yang Allah Subhanahu wa taala tidak ampuni. Sebagaimana firman Allah taala, "Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah." Di antara manusia ada yang mencintai, ya, selain Allah, dan menjadikan sebagai tandingan, ya, yang mana mereka mencintai tandingan itu seperti orang-orang beriman cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. ومن شرك الاعتقاد أن يظن أن هناك إنسان يعلم الغيب مع الله. فمن يعتقد أن هناك من يعلم الغيب فهذا من الشرك، لأنه لا يعلم الغيب إلا الله. حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو من هو سيد البشرية لو كان يعلم الغيب كما قال الله له لاستكثر من الخير وما مسه السوء، لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعلم إلا ما كان في الوحي. فكيف يأتي آخر وهو دون رسول الله بكثير ويدعي أنه يعلم الغيب وأن هناك من يعلم سيحدث غدا ويحدث غدا، وهذا كله كما قال الله عز وجل: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. لذلك كان من أكبر الجرائم أن يأتي الإنسان إلى السحرة وإلى العرافين الذين يدعون معرفة الغيب. وحذر النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من أتى عرافا فسأله لم تقبل له صلاة 40 يوما. هذا في صحيح مسلم. وفي مسند أحمد: من أتى عرافا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد عليه الصلاة والسلام. Baik, ikhwas sekalian, termasuk syirik yang terkait dengan keyakinan adalah anggapan bahwa di sana ada yang mengetahui yang gaib di samping Allah Subhanahu wa taala. Ada manusia yang mengetahui yang gaib, ya. Padahal tidak ada yang mengetahui yang gaib selain Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasul saja tidak mengetahui yang gaib. Sebagaimana firman Allah taala, "Qul la amliku li nafsi darra wa la naf'an illa ma syaa Allah. Walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu minal khair." Kata Rasul, ya, kalau seandainya aku mengetahui yang gaib, tentu aku akan memperbanyak kebaikan sebanyak mungkin, ya. Oleh karena itu, dan Nabi Shallallahu alaihi wasallam sendiri pun tidak mengetahui yang gaib, ya. Bahkan selain wahyu yang diwahyukan kepada beliau, apalagi selain Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, dan mengatakan bahwa dirinya mengetahui yang gaib, mengatakan bahwa bakal terjadi ini, bakal terjadi itu, padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul la ya'lamul ghaiba illallah wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun." Katakan, tidak ada yang mengetahui yang gaib selain Allah, dan mereka tidak mengetahui kapan mereka dibangkitkan. Bahkan termasuk perkara dosa besar yang sangat besar adalah ketika sebagian manusia mendatangi dukun, mendatangi peramal, ya, yang bertanya kepada mereka tentang hal gaib, yang mana Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda tentang mereka, "Man ataka hinan au arrafan lam tuqbalahu salatuhu arba'ina yauman." Siapa yang bertanya fasalahu, ya, bertanya kepada seorang dukun atau peramal tentang sesuatu, ya, maka tidak akan diterima salatnya selama 40 hari. Ini dalam Sahih Muslim. Sedangkan dalam Musnad Ahmad disebutkan bahwa barang man atakahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul, lalu membenarkan apa yang dikatakannya, maka faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sepertinya dia bisa saja kafir, ingkar kepada Al-Qur'an yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. ومن الشرك الأكبر شرك يكون بالأقوال، كمن دعا
أو استغاث أو استعان أو استعاذ بغير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله. يأتي إلى قبر فيقول: يا سيدي فلان ارزقني الولد، يا سيدي فلان هبني مالا، يا سيدي فلان. فهذا يستغيث بميت ويستعين بميت فيما لا يقدر عليه إلا الله. فمن الذي يعطي الحياة ومن الذي يعطي كل ذلك؟ إنه الله سبحانه وتعالى. لذلك إذا جاء إنسان ودعا واستغاث واستعان واستعاذ بغير الله، سواء كان هذا الغير نبيا أو وليا أو ملكا أو جنيا أو غير ذلك من المخلوقات، فإن هذا من الشرك الأكبر والعياذ بالله، الذي يخرج عن الملة. ويدخل في ذلك من استهزأ بالدين أو مثل الله بخلقه أو أثبت مع الله خالقا أو رازقا أو مدبرا، فهذا كله من الشرك الأكبر والذنب العظيم الذي لا يغفر إذا مات عليه الإنسان ولم يتب قبل أن يموت. Baik, termasuk syirik akbar juga adalah syirik yang terkait dengan ucapan, seperti berdoa dan beristighatsah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, yakni dalam hal-hal yang tidak disanggupi kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala. Misalnya dia mendatangi kuburan, mengatakan, ya sayyidi fulan, wahai wali fulan, ya, wahai wali fulan, ya, tolong saya. Dia memohon kepada orang yang sudah meninggal, ya, padahal tidak ada yang bisa memberikan pertolongannya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Termasuk juga mereka yang memohon kepada baik yang diminta itu adalah malaikat, jin, manusia, ya, dalam hal yang tidak disanggupi kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ini termasuk syirik akbar dan dapat mengeluarkan dari Islam, ya. Termasuk juga al-istihza biddin, ya, mengolok-olokkan agama, ya. Ini termasuk syirik akbar. Nah, Anifan, ومن yakni الشرك نعم تفضل. ya sih, yakni min syirik fil aqwal, yakni Anifan al-istihza biddin, thumma madza? Anifan takun? نعم ومن الشرك أكمل ولا Naam. أكمل؟ Naam. نعم. ومن الشرك شرك في الأفعال. Ah, شرك الأفعال كمن يذبح أو يصلي أو يسجد لغير الله أو يسن القوانين التي تضاهي حكم الله وشرع الله، وكمن ظاهر الكافرين وناصرهم على المؤمنين، وغير ذلك من الأفعال التي تنافي أصل الإيمان وتخرج صاحبها وفاعلها من ملة الإسلام. نسأل الله العفو والعافية. لذلك يا إخواني، إن أعظم شيء جاءت إليه دعوة الله ودعوة الرسل هي بهذا الذي ذكرناه فيما بيننا، كما ذكرنا هذا الأمر العظيم الذي جاءت به أمر الرسل، والباب الكبير الذي جاءت به: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليوحدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. baik, ikhwah sekalian, berikutnya adalah syirik yang terkait dengan perbuatan. Contohnya adalah mereka yang sujud, ya, kepada selain Allah Azza wa Jalla, ya, ataupun membuat undang-undang, aturan yang menyalahi aturan Islam, atau termasuk juga menolong orang-orang kafirin melawan kaum muslimin, ya, menolong mereka untuk menghabisi kaum muslimin, ya. Demikian pula ya, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dari hal seperti ini, ya, dari hal seperti ini. Dan perlu diketahui bahwa perkara yang paling agung, ya, perkara yang paling agung yang diserukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tauhid, ya, adalah beribadah kepadanya, sebagaimana firman Allah taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya.
Kata Allah Subhanahu wa taala, aku tidaklah menciptakan jin dan manusia illa liya'budun ay liwahidun, yakni agar mereka mentauhidkanku. Nah, afwan ya Syekh, sautuka la yisma. Sautuka la yisma. Oh mungkin nah. La yisma sautuka ya Syekh. Afwan. نعم. النوع Nah. الثاني هو الشرك الأصغر، وهو كل ما كان وسيلة إلى الشرك الأكبر، أو ورد في النصوص أنه شرك لكنه لم يصل إلى حد الشرك الأكبر. وهذا يكون في الغالب من جهتين. الجهة الأولى من جهة التعلق ببعض الأسباب التي لم يأذن بها الله، كتعليق الكف والخرز ونحو ذلك، يظن أنها تدفع العين. وبعض الناس يضع سبلات، وبعض الناس يضع حذاء صغيرا خلف السيارة يعلقه يريد أن يدفع بها العين، هذا كله من الشرك الأصغر. والثاني من جهة تعظيم بعض الأشياء، التعظيم الذي لا يوصلها إلى مقام الربوبية، كالحلف بغير الله، وكقول لولا الله وفلان وأشباه ذلك. Nah. Baik, yang berikutnya, yang kedua adalah syirik asghar. Ya. Syirik asghar atau syirik kecil ini merupakan wasilah sarana yang dapat mengantarkan kepada syirik akbar. Ya. Atau syirik yang tidak sampai kepada syirik akbar. Dan ini ada beberapa bentuknya. Ada yang bergantungnya seseorang kepada asbab, ya, kepada sesuatu, ya, yang secara syarak bukan sebagai sebab, ya, seperti dengan mungkin kalung, gelang, atau sesuatu yang bukan sebab dia bergantung kepadanya, dengan jimat, atau misalnya dengan sepatu yang mungkin sebagian orang menggantungkannya di mobil, ya, untuk menolak ain misalnya. Terkadang juga berupa bentuk ta'zim, ya, terhadap sesuatu, ya, seperti bersumpah dengan nama selain Allah, ya, atau misalnya menyandarkan kalau bukan karena Allah dan fulan, dan ucapan-ucapan yang di sana terdapat bentuk ta'zim terhadap sesuatu itu. Nah. وبين الشرك الأكبر والشرك الأصغر فروق. منها الشرك الأكبر يخرج من ملة الإسلام الأكبر، بينما الأصغر لا يخرج من الإسلام لكنه يضعف التوحيد وينقصه. الشرك الأكبر يخلد صاحبه في النار إن مات عليه، بينما الشرك الأصغر لا يخلد صاحبه في النار إن دخلها. الشرك الأكبر لا يغفر لصاحبه إن مات عليه. الشرك الأصغر قد يغفر لصاحبه إن مات عليه. الشرك الأكبر يحبط جميع الأعمال، لئن أشركت ليحبطن عملك، بينما الشرك الأصغر لا يحبط جميع الأعمال، وإنما يحبط العمل الذي فيه هذا الرياء. الشرك الأكبر يبيح الدم والمال، بينما الشرك الأصغر لا يبيحهما. Baik, perlu diketahui bahwa antara syirik akbar dan syirik asghar terdapat beberapa perbedaan. Yang pertama adalah asyirkul akbar, syirik besar ini dapat mengeluarkan dari Islam, ya, dapat mengeluarkan dari Islam. Berbeda dengan syirik asghar, tidak mengeluarkan dari Islam, akan tapi membuat lemah dan menodai tauhid seseorang atau mengurai kesempurnaan tauhid. Ya. Yang kedua adalah syirik akbar mengekalkan pelakunya di neraka, sedangkan syirik asghar tidak membuat kekal pelakunya di neraka. Yang ketiga adalah syirik akbar yang membuat pelakunya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala jika meninggal di atasnya. Sedangkan syirik asghar tidak demikian. Demikian pula syirik akbar menghapuskan semua amal, ya. Sedangkan syirik asghar hanya amal yang disisipi oleh syirik asghar seperti riya,
Allah Subhanahu wa taala berfirman, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk. Sungguh jika engkau berbuat syirik maka akan sia-sia dan hapus amalmu. Demikian pula syirik akbar dapat membuat darah dan hartanya jadi halal dam wal mal. Sedangkan syirik asghar tidak demikian. Nah, من afwan. هنا بعد أن تكلمت معكم في أنواع الشرك وصوره، الآن أقول لك احذر احذر، فإن الشرك أعظم ظلم تظلم به نفسك، كما قال لقمان يا بني، يقول لبنيه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. إن الشرك وأكبر ظلم تظلم به نفسك أن تجعلها مخلدة في النار بسبب هذا الشرك. احذر، فإن الشرك كما قال الله عز وجل يجعل الإنسان أضل من البهيمة، كما قال الله عز وجل في الكفار إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ثالثا، احذر من الشرك بالله. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم أكبر الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين إلى آخر الحديث. Nah, saya terjem. Baik, setelah beliau menyampaikan suwaru syirik ya dan mazahirnya, gambaran contoh-contoh syirik dan fenomena kemusyrikan ya, maka beliau menyampaikan ya bahwa hendaknya kita berhati-hati terhadap syirik karena syirik merupakan kezaliman yang paling besar. Bagaimana firman Afwan, suaranya ini yang tolong di-mute-kan. Ya, baik. Sebagaimana perkataan Luqman kepada anaknya, ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la dzulmun 'adzim. Wahai anakku, janganlah engkau menyekutukan Allah. Sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang besar. Bahkan syirik juga merupakan dan tidak ada kezaliman yang paling besar daripada menjadikan seseorang kekal menjadi penghuni neraka waliyadzubillah. Demikian pula hendaknya kita berhati-hati karena syirik menjadikan pelakunya seperti hewan, ya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, ulaika kal an'am bal hum adall. Bahkan orang-orang syirik itu, musyrik itu seperti hewan ternak, bahkan lebih buruk lagi daripada hewan ternak. Dan bahkan Nabi SAW menyebutnya sebagai akbarul kabair, yaitu al-isyrak billah wa uququl walidain. Berbuat syirik kepada Allah dan durhaka kepada kedua orang tua. Nah. احذر من الشرك، فإن الشرك يجعل الإنسان شر الخلق، كما قال الله عز وجل إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. احذر من الشرك، فإن من مات وهو مشرك خلد في النار، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من مات وهو مشرك بالله دخل أي بالله شيئا دخل النار. احذر من الشرك، فإن المشرك بالله لا كرامة له وقد أهانه الله. قال الله عز وجل ومن يهن الله فما له من مكرم. Ikhwah sekalian, hendaknya kita menjauhi syirik. Karena syirik membuat seseorang menjadi makhluk terburuk. Ya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Semuanya orang-orang yang kafir dari kalangan ahli kitab dan orang-orang musyrik, ya, mereka akan berada dalam neraka jahanam. Mereka lah seburuk-buruk makhluk. Demikian pula orang yang berbuat syirik, kata Nabi SAW, akan kekal di neraka. Man mata wa huwa musyrik dakhalan nar, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan dia berbuat syirik, maka dia akan masuk ke dalam neraka. Dan juga orang yang musyrik Allah akan hinakan.
Sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Dan siapa yang Allah hinakan, maka siapa lagi yang bisa memuliakannya. Nah, احذر من الشرك فإن المشرك له كل الويل كما قال الله عز وجل وويل للمشركين. احذر من الشرك فإنه يكون بلاؤه كبير، فهو استهزأ في الدنيا والله يستهزئ به يوم القيامة فيعذبه. يحذر من الشرك فإن المشرك قد افترى على الله، وقد قال الله في شأنه ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إليه ولم يوحى إليه شيء. احذر من الشرك فإن الشرك يجعل الإنسان نجسا نجاسة معنوية. قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. nah. Baik, ikhwah sekalian, bahayanya syirik juga adalah hendaknya kita hati-hati karena membuat seseorang terancam dengan wail, ya, neraka, ancaman, ya, kesengsaraan. Kata Allah Subhanahu wa taala, wailul lil musyrikin. Sungguh ya celaka dan sengsaralah orang-orang musyrik. Di samping itu musibahnya besar, cobaannya besar, dan membuat dia nanti akan terhinakan dan diolok-olokkan pada hari kiamat. Demikian pula orang yang berbuat syirik, sama saja mengadakan kedustaan terhadap Allah. Wa man adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Siapakah yang paling zalim daripada orang yang mengadakan yang mengada-ada terhadap Allah Subhanahu wa taala sebuah kedustaan. Demikian pula syirik menjadikan pelakunya najis secara maknawi. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, innamal musyrikuna najas. Sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis. Nah. واعلم أخي، نسأل الله أن يرزقنا التوحيد، أن الشرك الأكبر من مات عليه بلا توبة فإنه يكون خالدا مخلدا في النار أبدا. قال الله سبحانه وما هم بخارجين من النار. ومن الشرك كما ذكرت سابقا الشرك الأكبر أن ترفض أحكام الله وأن لا ترضى بما شرع الله وأن ترد شريعة الله وأن تدعو أصحاب القبور وأن تصرف العبادة لغيره كالطواف والسجود والنذور والمحبة والرغبة والرهبة. كل ذلك من الشرك الذي تكلمت عنه. فاحذر حذر كل الحذر من أن تقع في هذا الشرك الأكبر الذي عاقبته خلود بنص القرآن إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وفي الآية الأخرى فقد افترى إثما عظيما. Ya, ikhwah sekalian, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan pada kita tauhid dan menjauhkan syirik daripada kita. Dan perlu kita ketahui juga bahwa syirik membuat pelakunya kekal di neraka selama-lamanya, ya. Membuat pelakunya khalidan mukhallada, ya, kekal selama-lamanya di neraka. Demikian pula termasuk syirik akbar yang hendaknya kita waspada. Menjauhinya adalah kita menolak syariat Allah Azza wa Jalla, menolak syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula kita berdoa kepada penghuni kubur. Demikian pula mengarahkan berbagai macam ibadah seperti tawakal, ruku', sujud, nadar, kurban, ya, kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka waspada, jangan sampai kita jatuh ke dalam syirik. Hal ini karena berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala bahwa orang yang berbuat syirik tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa may yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida." Sungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik kepadanya dan mengampuni
dosa selain itu bagi siapa yang dia kehendaki. Barang siapa yang menyekutukan Allah, maka sungguh dia telah sesat sejauh-jauhnya. Sebagaimana juga firman Allah Ta'ala dalam ayat lain, faqad iftara itsman 'azima, bahwa orang yang berbuat syirik telah melakukan dosa yang sangat-sangat besar. Nah, sautuka ya Syekh, afwan, la yusma. Nah, واحذر من الشرك الأصغر وهو الرياء. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فسئل عنه فقال: الرياء أي أن تصلي ترائي، تصوم ترائي، تتصدق ترائي، أي لأجل أن يراك الناس ويمدحوك. اجعل صلاتك، اجعل صدقتك لله. قال الله عز وجل: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. baik ikhwas sekalian, demikian pula hendaknya kita waspada terhadap syirik asghar. Misalnya adalah riya. Sallallahu alaihi wasallam bersabda tentangnya, yakni beribadah karena manusia. Akhwafu ma akhafu alaikum syirkul asghar. Perkara yang paling aku takuti menimpa kalian adalah syirik asghar. Maka ditanya, apa itu syirik asghar? Beliau menjawab, ar-riya, yaitu riya. Yaitu misalnya engkau salat ya agar dipuji manusia. Engkau beribadah ya, beramal soleh agar dipuji manusia. Engkau melakukan amal-amal soleh lainnya, berpuasa agar dipuji oleh manusia. Jadikanlah salatmu, sedekahmu lillah, karena Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman-Nya, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Katakan, sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidupku, matiku adalah untuk Allah Rabbul Alamin. Tidak ada sekutu baginya. Demikianlah yang diperintahkan kepadaku dan aku termasuk orang-orang yang pertama Muslim. Nah. واحذر الشرك سواء كان منطوقا أو فعلا أو كان في القلب. وها هو إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء يقول: وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام، فيتبرأ من الشرك. والله عز وجل كان يخاطب الأنبياء، أول ما يخاطبهم أن يخاطبهم بالتوحيد وأن لا يشركوا. قال الله عز وجل: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. كل الأنبياء ما أرسل رسولا ولا نبيا إلا جاء الأمر اعبدوا الله لا تشركوا بالله شيئا، مما يدل على خطر هذا الباب وأنه من أعظم ما يكون بلاء مستطيرا، نسأل الله السلامة والمعافاة. Baik, ikhwas sekalian, hendaknya kita waspada terhadap syirik, baik terkait dengan lisan, baik terkait dengan perbuatan, maupun terkait dengan hati. Ya, bagaimana Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya, beliau saja takut terhadap syirik. Beliau pernah berdoa, wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Rabbi, jauhkanlah aku dan keturunanku dari menyembah berhala atau patung. Bahkan para nabi alaihi wassalatu wassalam, mereka menyeru beribadah kepada Allah, ya, menyeru kepada tauhid dan menjauhkan umatnya dari syirik. Misalnya firman Allah Ta'ala, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Dan kepada kaum Ad kami utus Hud, ya, dia berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, sembahlah oleh kalian Allah saja, tidak ada bagimu Tuhan selain Dia. Demikian pula wa ila Thamud akhahum salihah, dan kepada kaum Thamud kami utus Nabi Saleh yang menyeru kepada mereka, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Tidak, wahai kaumku, sembahlah oleh kalian Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia. Wa ila Madyana akhahum Syu'aiba qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh.
Dan kepada kaum Madian, Allah Azza wa Jalla mengutus Nabi Saleh. Dia juga sama, menyeru kaumnya untuk menyembah hanya kepada Allah dan tidak menyembah kepada selainnya. Yang mana ini semua menunjukkan akan pentingnya masalah tauhid. Nah. ولذلك كانت البشرية حينما خلقها الله خلقها لأجل هذا المقصد. قال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليوحدون. فخلق الخلق وأنزل الكتب وأرسل الرسل لتوحيد الله. فلا تستهينوا إخواني في هذا الباب. ربما بعض الناس يصلي، يصوم، يحج، لكنه يدخله بلاء كبير، نسأل الله السلامة والمعافاة. فلا بد أن تحذر من الشرك. وأختم مجلسي بأن أشكر القائمين على هذا المركز الطيب الذي أسأل الله أن يكون خيرا وبركة، شاكرا لهم اختيارهم لهذا الموضوع الهام الخطير الذي للأسف وقع فيه كثير من المسلمين. ونحن نرى من يأتي إلى القبور ويطوف حولها ويسأل الميت ما لا يسأله إلا من الله، ويقول لهذا الميت في القبر: يا فلان ابن فلان ارزقني، أعطني، هبني، وهو بذلك يشرك بالله ولا يدري. فنسأل الله السلامة والمعافاة، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baik, ikhwah sekalian, oleh karena itulah manusia Allah Azza wa Jalla ciptakan di ajli tauhid, untuk tauhid. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidaklah menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Demikian pula Allah tidaklah mengutus rasul dan tidaklah menurunkan kitab kecuali untuk mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan oleh karenanya kita harus waspada terhadap kebalikan, yaitu syirik. Dan di sini beliau menyampaikan terima kasih ya kepada pihak penyelenggara yang mengadakan kegiatan yang Masya Allah bermanfaat ini, ya, di mana banyak orang yang tidak mengerti masalah tauhid sehingga mereka jatuh ke dalam syirik. Misalnya mendatangi kuburan, minta-minta ke kuburan, ya sayyidi fulan, urzukni, habli, dan lain sebagainya. Minta kepada penghuni kubur agar diberikan kepadanya rezeki, diberikan berbagai macam permohonan dan lain sebagainya. Mana itu termasuk syirik, ya. Nah, ya Syekh, mungkin nu'ti li al-musyarikin fursatan lil as'ilah. Nah, silakan bagi teman-teman. Teman-teman yang ingin bertanya, mau bahasa Indonesia nggak apa-apa, bahasa Arab juga nggak apa-apa. Ya, silakan. Ya, silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Afwan Syekh, Ustaz, izin bertanya. Ya, silakan. Tadi disebutkan cinta kepada makhluk bisa menjuruskan manusia kepada kesyirikan. Itu cinta yang seperti apa, Ustaz? Syekh. Itu aja. Baik. Kemudian itu aja. Oh, itu aja. Kemudian ini apa sih? Apa saja batasan cinta kepada makhluk agar terhindar dari syirik itu sendiri, Ustaz? Syekh. Oh, itu aja. Jazakallahu khair. Ya. Wa iya, sama-sama. Naam, as-sa'il yas'al an mahabbah ghairillah, yakni mahabbah al-makhluk. Mata takunul mahabbah syirkan. Yani idza ahabba al-abdu lil makhluk wa takunu al-mahabbah syirkan. Hada as-su'al al-awwal. Wa tsani dawabit an syirki fil mahabbah wa yas'al hakadha. Naam. السؤال الثاني ما هو؟ هو يسأل عن ضابط أو ضوابط الشرك في المحبة، يعني كيف تكون المحبة شركا، ما ضابطها. نعم، هكذا. نعم. الله عز وجل حذرنا، بل النبي صلى الله عليه وسلم أيضا حذرنا. ونعلم أن أصل المحبة التي فيها الخوف والخشية محبة في قمة المحبة، لا نقدم على حب الله شيئا. قال الله عز وجل: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا
أي أسلموا يوحدون في هذا الباب فلا يخطئون. نعم نحن نحب الزوجة، نحب الولد، نحب الوطن، ليست عندنا مشكلة، لكن لا نصل بهذه المحبة إلى درجة محبة الله. فرقم واحد أن تحب الله، ثم يتفرع عن ذلك محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا نقدم على محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا. ما ميزان هذه المحبة؟ هو الطاعة والاتباع. كيف نعرف أننا نحب الله ولا نقدم على محبة الله أحدا، أو لا نقدم على محبة رسول الله أحدا؟ انظر إلى الآية في سورة آل عمران، يقول الله عز وجل في سورة آل عمران في هذا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فالمحبة مقتضاها الطاعة، فإذا جاء أمر الله وجاء أمر المخلوق من تقدم؟ فإذا قدمت أمر الله فأنت تحب الله أكثر، وإذا أنت قدمت أمر المخلوق إذا أنت تحب المخلوق أكثر. فهذا من ميزان الذي نص عليه القرآن. نعم. Saya terjem. Baik, terkait dengan pertanyaan tadi, Syekh menerangkan bahwa yang dimaksud cinta yang syirik adalah ketika pusat puncak kecintaan yang di dalamnya ada khauf, ada roja, dan cinta yang maksimal diberikan kepada makhluk, ya, diberikan kepada makhluk yang seharusnya diberikan kepada Allah dan disamakan dan disejajarkan kecintaan tersebut seperti kecintaan kepada Allah. Bagaimana firman Allah Ta'ala, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Dan di antara manusia ada yang menjadikan tandingan, ya, tandingan selain Allah, di mana mereka mencintainya seperti orang-orang beriman cinta kepada Allah. Memang tidak masalah, ya, kalau seorang cinta kepada istri, kepada anak, kepada tanah airnya, akan tapi tidak sampai kecintaannya seperti kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi jangan sampai sama cintanya dengan cinta kepada Allah. Ini yang pertama. Demikian pula kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tidak boleh mencintai yang lain di atas kecintaan kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan mendahulukan cinta kepada yang lain di atas cinta kepada beliau. Ya. Lalu apa tolok ukur mizan mahabbah adalah taat. Ya. Ketika dia taat, ya, kepada Allah, kepada Rasul, maka ini menunjukkan bahwa dia cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakanlah, jika kalian betul-betul cinta kepada Allah, maka ikutilah aku, yakni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan demikian, cinta ini konsekuensinya adalah taat. Nah, apabila dihadapkan kepada dia perintah Allah, dengan perintah selain Allah, maka apakah dia lebih mengutamakan cinta kepada Allah atau, ya, cinta taat kepada makhluk? Apakah dia taat kepada Allah, lebih taat kepada Allah, atau taat kepada makhluk? Nah, ini buktinya. Kalau dia lebih taat kepada Allah, berarti dia lebih cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, al-akhar, tafadhal. Sa'il akhar. Pertanyaan yang lain, silakan. Ya. Yang lainnya atau? Terima kasih. Ya, silakan. Saya Ustaz. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Saya punya 2 pertanyaan Ustaz Afwan. Ya. Yang pertama, apabila orang meninggal kemudian ada syirik asghar, kemudian dia belum bertaubat, apakah Allah akan mengazabnya? Kemudian pertanyaan yang kedua, apabila fenomena sekarang seperti yang banyak kita jumpai, mereka melakukan perdagangan dengan menggunakan tamimah, ya, untuk melariskan dagangan mereka, apakah ini bisa mengeluarkan pelakunya dari Islam? Jika mengeluarkan pelakunya dari Islam, maka bagaimana caranya untuk ia bertaubat? Apakah dia mengucapkan syahadat kembali atau bagaimana? Terima kasih. Syukran, jazakumullahu khairan. Waalaikumsalam. Baik. As-sa'il yas'al, al-awwal, mata rajulun wa huwa asyraka billahi syirkan asghar.
hal adzaballahu alaihi yakni huwa mata wa alaihi wa huwa yusyriku billahi syirkan asghar. Naam, hal adzaballahu lahu hadal awal. واضح. تفضل السؤال الثاني. الثاني مثلا الرجل يعني هو يبيع يعني له دكان أو في السوق مثلا هو عنده دكان ويعلق تميمة. هل تعليق التمائم أو التميمة يجعله خارجا عن الإسلام يجعله خرج عن الإسلام أم لا؟ هكذا السؤال الثاني. نعم. السؤال الأول وهو قضية من مات على الشرك الأصغر. الشرك الأصغر باتفاق العلماء لا يخرج الإنسان من الإسلام، وبالتالي إذا مات عليه فهو من العصاة. وعقيدتنا في من يموت عاصيا زانيا سارقا كاذبا ولم يتب قبل أن يموت، هذا من عصاة الموحدين، فهذا تحت مشيئة الله، إن شاء عذبه وإن شاء عفى عنه، والأمر يرجع إلى مشيئة الله كيف يصنع به، لكنه لا يخلد في النار إن دخلها. وأما الجواب على السؤال الثاني فقد ذكرت في محاضرتي أن تعليق التمائم يدخله العلماء من الشرك الأصغر، من الشرك الأصغر. نعم. وبالتالي يأخذ نفس الحكم، فلا يخرج من ملة الإسلام، مع أنه ينقص التوحيد لأنه يتكل على هذه التميمة لكي ترد العين. نعم. Baik, jawaban terhadap pertanyaan tadi, untuk yang pertama, apakah seorang yang melakukan syirik asghar itu akan diampuni? Sudah disepakati bahwa syirik asghar itu tidak mengeluarkan seseorang dari Islam, sehingga hukumnya sama seperti para pelaku maksiat lainnya, seperti zina, pezina, kemudian pencuri, yang mana kembali tahta masyiatillah, tergantung kehendak Allah. Insya'a ghafarolah atau insya'a adzabah. Jika Allah menghendaki mengampuni, akan Allah ampuni, atau jika Allah menghendaki mengazab, maka Allah akan mengazab. Itu dikembalikan tahta masyiatillah. Itu pertanyaan yang pertama. Dan kalaupun dia masuk neraka, maka tidak kekal di neraka. Yang kedua, menggantungkan jimat, ini termasuk syirik asghar. Ya, seperti yang tadi terangkan. Tidak mengeluarkan dari Islam, hanya saja menodai tauhid atau mengurai kesempurnaan tauhid. Nah, baik, yang lain, tafadhal al-akhar, yang lain. أرجو أن يكون هذا آخر سؤال لأنه أنا عندي وقت، والله أنا عندي موعد، أن يكون هذا آخر سؤال. جزاكم الله خير. تفضل. Ini kata beliau, ini terakhir pertanyaannya ya, karena beliau ada janji 6. Silakan terakhir. Ya, pertanyaan. Terakhir yang akhwat sepertinya akhwat. Ini soalnya ikhwan semua Iya. tadi, yang akhwat. Ya. Ada perlu sih. Assalamualaikum, mau tanya. Assalamualaikum. Tadi kan dibilang menolak syariat Allah dan syariat Muhammad itu termasuk syirik. Apakah berarti orang yang merubah syariat Nabi Muhammad, entah itu sebagian atau seluruhnya, misalnya pelaku bid'ah atau yang lainnya, itu bisa dibilangkan kategori syirik? Pertama. Yang kedua, kita pernah dengar untuk mengerjakan amalan baik itu perlu dipaksakan. Niat awalnya itu harus dipaksakan supaya terima juga. Tapi kan lama-lama mungkin biasa jadi karena Allah begitu, mah. Itu saja Pak Ustadz. Ya. Yang kedua tadi apa? Yang kedua? Atau nggak apa-apa? Supaya tercipta kebiasaan. Ya. Kurang jelas. Yang pertama? Terkait dengan ini pelaku bid'ah ya, apakah syirik atau tidak ya? Iya. Karena membuat aturan yang baru. Hadhihi sa'ilah tas'al an hal ahlul bid'ah ya li'annahum yabtadi'una fi dinillah mithlu man yada'u al-qawanin al-mukhalifah li dinil Islam hal yadkhuluna fi al-musyrikin bisabab ibtidaihim
يعني كوضع القوانين الجديدة المخالفة لدين الإسلام هل المبتدئ من المشركين هذا السؤال الأول أما الثاني آنفا خافي يعني لا يسمع إلا القليل صوتها نعم الأول نعم الجواب عن هذا نقول البدع مثل المعاصي. هناك معاصي كبيرة وهناك معاصي صغيرة ومعاصي متوسطة. كذلك البدع، هناك البدع الكبيرة، مثلا من كان يظن أن الله عز وجل قد حل في خلقه، عقيدة الحلول، أو يرى أن الله عز وجل قد نزل إلى خلقه نزولا امتزج بهم، فنقول هذه عقيدة كفرية يخرج صاحبها من النار، يخرج صاحبها من الجنة أو لا يدخل الجنة. الآن هناك من البدع ما هو متوسط ومن البدع ما هو دون المتوسط، بمعنى البدع كالمعاصي فيها الكبير وكالشرك فيها الكبير وفيها الصغير، فليس كل من ارتكب بدعة يكون مشركا، فربما يبتدع في عبادة لكن يظن ذلك أنها من شرع الله عز وجل. الآن قضية من يحكم بغير الله أو يرضى حكم غير الله، نرجع إذا كان يظن وهو يعلم أن حكم غير الله أفضل أو مثل حكم الله فهذا شرك أكبر. أما من كان يعمل بغير حكم الله وهو يعلم أن شرع الله هو الأفضل وهو الأتم وهو الأحسن، لكن لظروف سياسية لظروف اقتصادية لأي أمر كان عمل بهذه القوانين، نقول هذا ارتكب جريمة كبرى لكنه لا يشرك ولا يكفر بذلك كفرا يخرجه من الملة. وضحت الصورة؟ نعم. نعم wadah. Baik, jawabannya terkait dengan bid'ah. Bid'ah ini sama seperti pelaku maksiat. Ahli bid'ah sama seperti pelaku maksiat. Bid'ah itu ada bid'ah besar, ada pertengahan, ada juga yang di bawahnya. Ya, kalau yang bid'ah yang besar itu bid'ah terkait dengan akidah, seperti akidatul hulul, ya makhluk menyatu dengan kholik misalnya. Ini bisa mengeluarkan dari Islam. Dan ada juga pertengahan dan ada juga yang di bawahnya. Hukumnya sama seperti yakni pelaku maksiat, ada dosa besar, dosa pertengahan dan di bawahnya. Adapun terkait dengan berhukum dengan selain hukum Allah, maka keadaannya ini tergantung orangnya juga. Yakni bisa menjadi syirik besar ya apabila dia beranggapan bahwa dia Syekh Anifan anil ladzi yahkum bi ghairi ma anzalallah الذي يحكم بغير ما أنزل الله إذا كان يعتقد أن حكم غير الله أفضل أو مثل. Nah, baik, kalau yang pertama itu yang bisa menjadi syirik besar adalah apabila meyakini bahwa hukum selain Allah sama atau lebih utama, lebih afdol, maka ini syirik. Ya, ini syirik. Yang kedua adalah kalau umpamanya dia masih berkeyakinan bahwa hukum Allah lebih baik, lebih utama, lebih tepat, akan tapi dia meninggalkannya hanya karena sebab masalah politik dan lain sebagainya, maka dia tidak syirik, akan tapi dia telah melakukan dosa yang besar. Nah, tadi yang kedua apa? Soal tsani, kedua tadi apa? Niat dalam beramal soleh Pak Ustadz yang awalnya dipaksakan, apakah itu termasuk bab riya atau gimana itu Pak Ustadz? Oh ya, nah. Atsani anin nawaya awin niyah, yakni idza ukriha ar-rajul awil mar'ah yani ala amalin salih. Hal hada minar riya am la? Yani ukriha ar-rajul ala al-amal as-salih. Ya, hal hada al-ikrah minar. Nah. قال عليه الصلاة والسلام رفع عن أمة الخطأ والنسيان وما استكره عليه. الرياء هو بمحض الإرادة، أن أفعل فعلا بمحض إرادتي لأجل أن ينظر إلي الناس فيمدحوني. Nah. Ya, baik. Jadi itu tadi kata beliau tidak termasuk riya apabila seorang dipaksakan untuk mengerjakan amal solih, ya karena dalam hadis tadi bahwa Allah Subhanahu wa taala memaafkan dari seorang hamba
apa namanya yang terlintas di hati, apa selama belum diucapkan, selama belum diamalkan, dan apa-apa yang dipaksakan kepada mereka. Riya itu adalah ketika seorang beramal dengan maksud agar dipuji oleh manusia. Khalas ya Syekh, au nu'ti fursah. أنا يعني نعم نعم لا ظرفي بأس يا صعب، شيخ. يعني عندي موعد. نعم والله نعم لا أنا بأس يا سعيد، شيخ. أنا نعم سعيد ما شاء الله. يعني جدا معكم شكر الله وبالإخوة لكم يا شيخ. الأكارم، نعم نعم. لكن عندي موعد ما أستطيع والله. الله يجزيكم نعم خير. لا بأس يا شيخ، شكر الله لك. ممكن نختم جزاكم الله خير. يعني أو ممكن أنت تختم في هذه المحاضرة، لا بأس. نعم، أختم بنصيحة لإخواني أن يحرصوا على تعلم التوحيد ويدرسوه حتى لا يقعوا في الشرك، لأن أعظم نجاة ينجو بها الإنسان أن ينجو بالسلامة من الشرك. قال الله عز وجل في سورة الأنعام: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بشرك أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. فاحذر من أن تشرك بالله شيئا، سواء كان الشرك الأكبر أو الشرك الأصغر. نسأل الله أن يرزقنا حسن التوكل على الله وحسن الإيمان بالله. وأنا سعيد كثيرا بكم وبلقائكم، وأسأل الله أن يحفظ علينا بلاد الإسلام وبلاد الأندونيس جميعا يا رب العالمين، وأن يفرج الكرب عن إخواننا في غزة وفي فلسطين وفي السودان وفي سائر بلاد الأرض يا رب العالمين. وبارك الله فيكم. وفيكم بارك الله. جزاك الله خيرا يا شيخ على هذه المحاضرة النافعة القيمة المفيدة، ونسأل الله أن يكتب لكم حسنات في ميزان حسناتكم، وأن يبارك لكم، وأن يجزيكم الجنة. وأيضا إن شاء الله ممكن سنلتقي بكم في إن شاء الله. فرصة أخرى. وشكر الله لكم، ونكتفي بهذا القدر ونترجم ثم بعد ذلك الختام إن شاء الله. Keren. Baik, tadi beliau mengakhiri apa yang beliau sampaikan dengan kalimat, yakni hendaknya kita terus belajar tauhid agar kita tidak terjatuh ke dalam syirik, agar kita memperoleh keselamatan di dunia dan di akhirat, sebagaimana firman Allah Ta'ala, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang yang beriman dan mereka tidak mencampuri keimanan mereka dengan kezaliman, yakni dengan kesyirikan, maka mereka akan memperoleh keamanan yang sempurna dan mereka lah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Oleh karena itu hendaknya kita waspada terhadap syirik, baik syirik besar maupun syirik asghar, dan beliau menyampaikan sangat bahagia dapat bertemu dengan antum ya, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberikan keberkahan ya ke negeri kita. Demikian pula memberikan juga melindungi, menghilangkan penderitaan yang menimpa saudara-saudara kita baik di Palestina, ya di Gaza, di Sudan, dan di negeri-negeri Islam lainnya. Dan kita berterima kasih kepada Syekh atas muhadharahnya yang sangat bermanfaat pada malam ini. Itu saja mungkin yang bisa kita sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, ya subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan. Ya, barakallahu fikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum. Salam. wabarakatuh.